Бу айан Дьокуускай тулатыр уонна киин илин эҥэр улуустарга кэмиттэн кэмигэр ардаан оҕуруот аһын үүнүүтэ куһаҕана суох. Республика үрдүнэн барыта 77 тыһыынча туонна хортуопуй, ону тэҥэ 36 тыһыынча туонна атын оҕуруот аһа хомуллара былааннанар. Даҕатан эттэххэ, үүнүүнү буорту гыммат харайар уонна батарар инниттэн Ил Дархан эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов кэккэ быһаарыы ылыммыта. Ону олоххо киллэрии номнуо эһиилгиттэн саҕаланыаҕа. Оҕуруот аһын үүнүүтүн туһунан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Билигин да лаппа бөдөҥөөбүт хортуопуй аны икки нэдиэлэнэн өссө улаатан, улахан киһи сутуругун саҕа буолара чахчы. Сайын кэмигэр ардаан, баһаам бааһынай хаһаайыстыба бу күһүн 160 туонна хортуопуйу хостуурга суотанар. Салайааччы Николай Аммосов этэринэн, Якутянка сорт Саха сирин буоругар табыллан үүнэр. Ол иһин биирдии гектартан отуттуу туонна хортуопуй кэлэр ини дэһэллэр. Якутянка сорт үүнүүлээх сорт буолан, ол быйыл хайа да дьылтан миэхэ үчүгэй буолар. эрэнэбин. Икки сыллааҕыта баһаам хаһаайыстыба балтараа мөлүйүөннээх президент гранын ылан турар. Онон техникаларын саҥардан, сүнньүнэн бородууксуйаны батарыы, тарҕатыы өттүгэр туһаналлар. Оттон билигин хортуопуй хосунуор диэри күрүө-хаһаа оҥостуута, баазаны тэринии түбүгэ. Бу ой бэс сайылык таһынааҕы бааһынаҕа үрдүк күүрүүлээх уот ситимин тартаран, дьиэ-уот туттар санаалаахтар. Бэйэтэ хаҥы бааһына, тугу да суох. Бу сайын айылҕа барахсан атын оҕуруотчуттары да атарахсыппата. Ордук Дьокуускай тулатыгар уонна киин илин эҥэр улуустарга киһи мыыммат үүнүүтэ таҕыста. Хортуопуй былааммыт 77 тыһыынча, оҕуруот аһын була 36 тыһыынча тоннаны былаанныбыт. Среднем урожайнайбыт оттон туох диэххэ наада. Хортуопуй ортотунан 9 105 ылыахтаахпыт. Оҕуруот аһын 7 9 дылы. Хара буортан элбэх үүнүүнү ылыы тас дойдуттан ас-үөл киириитэ хааччахтаммыт кэмигэр ордук суолталаах. Олохтоох табаары оҥорооччулар ааспыт сылга 76 тыһыынча туонна хортуопуйу хостообут, 37 тыһыынча туонна атын оҕуруот аһын хомуйбут буоллахтарына, республика тас өттүттэн туһааннааҕынан 28 итиэннэ 4 бырыһыан киллэриллибитэ. Маныаха миэстэҕэ оҕуруот аһын элбэтэр туһуттан бары улууска 500-тэн тыһыынчаҕа диэри туоннаны уурар-хаһаанар анал тутуулар оҥоһуллуохтара. Материальнай хааччыйыыга государственная поддержкалар баабыахтаахтар. Ол курдук кини удобрение атлаһыытыгар, сиэмэ атлаһыаныгар киниэхэ көмө оҥоробут. Ити биир. Ону таһынан былаана ылбыт продукциятын сөптөөх ынаҕа батарарын курдук сезон били сезон сезон уһун була дии. Кыһын кыһын холобура күһүн саас батарар батарар курдук. Оннук условия тэрийиэхтээхпит. Киэҥ иһит салааһыннаах дииллэринии элбэх бааһынаттан үгүөрү үүнүү кэлэр. Холобура, баһаам бааһына хаһаайыстыба хонуу сири таҥастаан оҥостубут икки бааһыната 6 гектардаах. Арай сирэ-уота киэҥэ буоллар, үүнүү арааһа дэлэйиэ эбит. Моркуоп олордуохпун баҕарабын, хаппыыста олордуохпун баҕарабын. Ол чаагар сир билин боппуруо буола турар. Сир көдьөн сылдьабын. Тулагы буоллун, нөмүгү буоллун. Хаһаайыннаах эрээри кураанах турар сирдэри туһаҕа таһаарыы туһунан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын табаар оҥорооччуларын съеһигэр кэккэ сорудах бэриллэн турар. Онон сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн бу өттүгэр эмиэ үлэ барыаҕа. Быдьаан диэн буолбакка, атыылаһан ылыы диэн механизм баар буолуон наада. Оннук механизмнар баар буолуохтарын сөп, только үп-харчы өттүгэр үлэ барыан наада бастакы уочарат. Төһө харчы нааданый, ким атыһан сөбүй? Оҕуруот аһа күннээҕи аһылык сорҕото диэтэххэ сыыстарбаппыт. Оттон бэйэ сириттэн хомуллубут үүнүү ордук иҥэмтиэлээҕэ чуолкай. Маныаха күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн бэргэн этии быйылгы сылга төһө дьүөрэлэһэрэ аҕыйах хонугунан көстүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.